الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. الله ولي المؤمنين، هو الذي يتولى الصالحين، وهو الذي يهدي طريق المهتدين، ويوفق الموفقين، وينقذ أهل الضلال ويردهم إليه إن شاء سبحانه وتعالى. أسأله أن يجعلنا ممن تشمله رحمته وعفوه يا أرحم الراحمين. ونصلي ونسلم على سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وصحابته ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، wa ijj n ṣṣifa, ijj n wawar, tidarit, ttarix, tidarit lebda, ttarix d tɛezzayt. Bac as-qqaren ssitr, ssitr, ccedda u nneṣba, lfetḥa, ssitr. Awar-a, qa twaram days tlata n leḥruf, satrun, walakin awar d ameqqran, waxxa d ameẓyan di tira, mi t ɣa nari, dɣiya tari, tlata n leḥruf, wa satrun, ولكن كلمة كبيرة جدا، maɣar? لأنه days lmaɛani timeqqranin. Sɣ nhar-a days nxemmem cway di lmaɛani n ssutra, nqam ccin Imaziɣen cway n ssutra. Lkalima-ya, mi days ɣa txemmed, twari qqaren-as kalima ceɛbiya. Meɛna ceɛbiya, yeɛni qa tɣar iwdan marra. Ɣrin wa ɣrin, d iryazen, timɣarin, Aɛraben ḥesben-tt kalima taɛrabt, Imaziɣen ḥesben-tt d tmaziɣt. Hada acu yessar Ṛebbi a wlidi. Acu mi yessar Ṛebbi, iwa Ṛebbi ad yessar waha. Yeɛni, كأنها awar d amaziɣ, waǧi d aɛrab. Iwa Sidi Ṛebbi ɣa yessar. Iwa acu k-yessar Ṛebbi a sidi mmi? Ay ǧǧi acu mi yessar Ṛebbi. Ay, naɛam. Lkalima-ya, ssutra-ya, a xas nessiwer cwayt, بإذن الله. Nniɣ-awem, lkalima waxxa d tameẓyant, walakin days lmaɛani d imeqqranen. Nettat awal-nni beɛda ijj n wawar zi Lqur'an. Awar n Lqur'an, days ca n lmaɛani, days lmaɛani timeqqranin, days lxir n ṣṣifat, days ca n lxir n lɛamal iṣbeḥ di ssutra. Ixṣ Lqur'an lɛaḍim ad t-yeẓẓu deg wurawen n yiwdan. Ixṣ ad teqqim di leɛqel, bac rebda ixṣ-ic ad k-teksid kalimat ssutra, a kineɣ teggwa. لأنه mara teggwa kineɣ ad aneɣ-tenfeɛ aṭas di lḥayat, mara bnadem itɛjib-as ssutra, itḥibba ssutra, itṣṣar timesrayin, wahli ad yenfeɛ wawar-a. Mi t-id-awen-nniɣ aqqa-yi awar-a di Lqur'an, ixṣ Sidi Ṛebbi a kineɣ t-neksi rebda. Min ixṣ ad yini ssutra, yeɛni ad teṣṣaḍ ijj n ḥacwa ḍha, ad tedrem. Xas tegged reɣḍa, xas tegged ca n lḥaja, waǧi d akeccuḍ, niɣ d aẓru, niɣ d ca n lmakla, niɣ d ca n lḥaja. La, tina, wa d timesrayin tuqiɛent. Timesrayin tuqiɛent-aneɣ neccin di lḥayat, ixṣ xas tegged reɣḍa. A hent-teṣṣaḍ. A hent-teṣṣaḍ wa ḍhan. Ixelli ca n marrat bnadem tuqiɛent-as tmesrayin, iteṣṣar-itent لأنه itegged. Itegged ca yesqay ad yeṣṣar timesrayin. Niɣ itsetḥa. A xas ɛeggben yiwdan, niɣ as-d-arren lexbar, u ca yektem yesqar, iteṣṣar. Iwa tina falṭant-aneɣ am iryazen am temɣarin, ssutra-ya a kineɣ traḥ. Ad idwer ad as-teqqaḍ i waryaz niɣ i temɣart, iwa ṣṣar ixef-nnek, acu yessar Ṛebbi. Iwa ṣṣar ixef-nnem, acu mi yessar Ṛebbi, a lmexluqa, ma ɣa teggid ammu, ma ɣa tcerrged ammu, ma ɣa walu dayem ssitr, ma ɣa walu dayem ṣṣifa-ya? Naɛam. Idan, in ca Allah, yeṭṭa Ṛebbi ad aneɣ-ig ṣṣifa-ya marra. Ad as-inin aqqa-yi aḥenjir-nni, niɣ aryaz-nnem a lalla, niɣ mmi-m, niɣ xali-m, ɛzizi-m, baba-m, qa days ijj n ṣṣifa zi tinni iṣebḥen. Min teɛna? Qa days ssutra, iteɛjib-as ad iṣṣar. Wa ad as-iteɛjib ad ifḍeḥ ḥedd, wa ra ad issken ḍɛif i ḥedd, wa ra ad as-yeɛgeb ḥedd xmin ɣas minzi yumar Sidi Ṛebbi ad iṣṣar, iṣṣar. Wa yetɛarra timesrayin, wa xas tent-itekkes reɣḍa, Wa xasent itekkes lḥijab, wa itesfurtuq, wa hent itɛerri s yirs-nnes wala s ufus-nnes. Abadan. Aywa, a Ṛebbi gg dayneɣ ssutra. Ṣṣifa, in ca Llah, qa nessawar xas, neṭṭara ebbi, akin g wawal neṭṭara ebbi d ayen ɣ-t-iẓẓu. Lianna amen d awem-nniɣ ṣifa qur'aniya, ixs Ṛebbi lɛalamin a tt-igg marra deg imselmen d tmselmin, marra di lmuminin d lmuminat, a zzayes uyur. Idan, ṣṣifa-ya ma neḥtaǧ-itt? Wah, neḥtaǧ-itt aṭas. Aq cek nnec, cem a lalla, cek a sidi, cek a uma, mara dayek ṣṣifa-nni n ssitr, wellah ma tɛawen-ic ɣa min tuɣa neqqar amenni di ddurus yeɛdun liɛtibar, bnadem ad ixza di tmeslayin itewqiɛen, uca ad iṣṣar ixef-nnes, huwa tiri d aɛayan, waǧi qawem ikkes arrub-nnes inḍar-it, tenna-ya wara cnu xas nessiwir ccɣel n tebbuhriya-ya. Igga d aɛaryan, meɛnah bra ṣṣifat iṣebḥen. Bra liman, bra tteqwa, bra lxecya, bra, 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 igga ara menni. Netta ad iẓar ca n lḥaja, netta as-yini, ya wassaɣ ixef-inu, ḥsen zi ma yewweḍ mani yewweḍ wa. Ya tbehtir-tni. Aq ṣṣifa-ya n ssitr tɛawan-aneɣ ɣa liɛtibar. Kadalik tɛawan-aneɣ ɣa lmuraqaba n Sidi Ṛebbi. Aywa, bnadem iqqar-as waya, Sidi Ṛebbi ixezza-d dayen ccaqa, qa teggeɣ da timeslayin ubuhari. Aq ca iṣṣar ixef-nnes, ssitr. Tɛawan ɣa liɛtibar, tɛawan ɣa lmuraqaba, tɛawan ɣa lḥadar. Ɣa neẓri-tent marra ṣṣifat, ɣa neẓri-tent, sawa di lmawɛiḍa, neɣ di ddars, neɣ di lxuṭba, neẓra liɛtibar, neẓra lmuraqaba, neẓra lḥadar, neẓra listijaba lillah, marra ssitr wa. Nhar xsen nessiwel x ssutra, liannahu nettat d lɣeḍa n kulci. Jmeɛ-d ṣṣifat-nni neɣra marra i x nessiwel, mara dayek ssutra, ssutra dirint, hadik. Mara bnadem kis ṣṣifa-nni n ssitr, wala deg liɛtibar, deg lmuraqaba, deg listijaba, deg lḥadar, deg marra min d as-iqqar Lqur'an. Imac d iqqar Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iqqar-aneɣ: إن الله حيي ستير يحب الحياء والستر. Min ixs ad yini lḥadit n Sidna Rasulullah? Inna-aneɣ aqa Sidi Ṛebbi itsetḥay aṭas, itṣṣar aṭas, itḥibba ayenni itsetḥan, itḥibba ayenni itṣṣan. Allah, irfa wawal Sidna Rasulullah, الذي لا ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. Naɛam. Fa Allah tabaraka wa taɛala, yuma Nnabi ad aneɣ-yini awal s lwaḥy, inna-as i yiwdan, qa Ṛebbi, qa yiwdan ɣir wa itsetḥi, qa wa itsetḥa annect-nnes. Qa yiwdan ɣir itɛarra iwdan, ɣir ifeṭṭḥ-iten. Qa wa itṣṣan annect-nnes. Imi d aneɣ-iqqar, iqqar-ak la ccek ixs ad tiri dayek leḥya, dayek ssitr. Naɛam. Leḥya, ssitr. Kan a neg ifassen x rebɛa n tmesrayin. Yallah, mani s ɣa nebda? A nebda, sidi, aqa min ɣa nessa, tessnem cḥal n tmesrayin d aneɣ-iḍfan, ccek-nni, d iryazen d temɣarin iǧǧan di lɛalam, nhar-a ddin lislami, din ɛalami, tessnem cḥal n tmesrayin d aneɣ-iḍfan ixeṣṣa-tent nessa. Ya cḥal bla leḥsab, walakin neccin ad neḥseb mani d aneɣ yessiweḍ lweqt wa. Ad nexza min ɣa nessa, zi min wa ntessa. Awwel min ɣa nessa, a sidi, lewwel timesrayin i teḥtaǧan ssutra, min ɣaneɣ di jjuf, min ɣaneɣ g idman. Min ɣaneɣ g idman, a sidi. Ya mri ɣa tẓar min ɣak di jjuf ɣa daxel. Min ɣak g wur-nnek d lxaḍar-nnek. Ɣak g wur-nnek d lxaḍar-nnek. Maɛlik ɣa tafed ur-nnek, ij n bnadem tkarhed, a xas tessekd tracteur. Maɛlik ɣa tafed ij n bnadem tḥesded, a s-teksed adan, uɛeddi-s ɣa daxel. Maɛlik ɣa tafed ij n bnadem yuɛra xak, maɛlik ɣa tafed a t-id-tessehwid am. Ij n ḥajet tewɛa xak, maɛlik ɣa tafed ad tcuqed marra g iwdan ɣa s-tawḍed. Ij n ḥajet txeṣṣ di rrezq, icten, qqaren-as idegga lxawaṭer, xawaṭer. Yeɛni timesrayin ɣaneɣ itenḍen, wa sent-nzemma. Ɣaneɣ itenḍen di rmux-nneɣ, di jjuf-nneɣ, qqayent ɣaneɣ dayes, qqayent d tiɛeffanin, timesrayin waḥrint, mara niweḍ ɣasent ad aneɣ-ḍarrent, mara neṭṭef-itent ad aneɣ-ḍarrent, xawaṭer i s-neqqar. Ca, ḥedd ggent-as imeṭṭawen, ḥedd ggent-as rebɣeḍ, ḥedd ggent-as isfartuq, ḥedd ggent-as amenɣi, ḥedd ggent-as garra, ḥedd ggent-as tifaɣi, ḥedd ggent-as asmaḥ di ddin, ḥedd ggent-as kul ijjen. Kul ijjen min d as-itgi, nnɛi-nni ɣas iddan di lxaḍar-nnes ɣa uɛeddi-s ɣa daxel, ca mara tessaḍ, wellah, ya mara tesqaḍ, wa tenni ca, Yaḥa ma yessaric Ṛebbi lɛali. Tayni lxuncin ma nessamin ɣar-neɣ beɛdis, wa nɣar d acu ay yessufeɣ-it-id. A Laṭif. Yak tessnem jjiran, iwdan marra snuffaren zzay-sen marra nhar. Mayemmi snuffaren zeg warca? Li'annahu ssnen ila mara yeɛgeb xak d lmuṣiba. Mara yeẓri-c ktar, mara yessen-ic ahdax-nni, mara yessen-ic, mara yudef ɣar-k j'aime-nni, mara yeɛgeb xak. Timeslayin-a marra ixeṣṣ aqayent ɣar-neɣ di leɛqel, tiɛeffanin, ad aneɣ-ḍarrent Sidi Ṛebbi lɛalamin, itamar-aneɣ ad tent-neṣṣar. Mara cek, ccmala lla, tiwḍeḍ ad teṣṣaḍ rɛib-nnek d ak-iddan ɣar daxel, ixeṣṣ awar. Rɛib n daxel, wa d-yeffiɣ ɛad. Qa timessi taqqa ɣar daxel, wa d-yeffiɣ. Min ixeṣṣ yeɛna? Mara tzemmaḍ ad teṣṣaḍ, qa tnejḥeḍ ij n nnajaḥ d ameqqran. Umi qqaren ad teṣṣaḍ? Qa bnadem itɛic kik, ɛad wa xak yeɛgeb. Ɛad wa yessen-c ma tṣebḥeḍ, ma d aɛeffan, ma tḥesdeḍ, ma tbeɣḍeḍ, ma d tacar, ma d axbaji, ma d acekkam, ma d-tawiḍ awal, ma tsejdeḍ, wa xak yeɛgeb ɛad, ɛad wa xak yeɛgeb. Ɛad wa xak yeɛgeb, itenneḍ-ac waha. Iwa siɣi. Siɣi ya menni ṣṣar timeslayin-a wa x-yeɛgib, siɣi ya menni ṣṣar-iten. Ṣṣar. Mara tiwḍeḍ ad teṣṣaḍ wa xak itreggib bnadem, wa c-yessin, ssawaleɣ x rɛib. Amma tinni iṣebḥen, ara ma ɛendek. Tinni iṣebḥen qa ṣebḥent. Tinni tfuḥent, timiẓiḍin. Tinni ɣas ur tedxel seg yifen. Ssawaleɣ x tinni tiɛeffanin, a wa xak itreggib ḥedd, a wa yessin ḥedd min ɣar-k di lxaḍar-nnek, snuffari. Aha! Labud ad tesnuffar. Tessnem mara tiwḍeḍ tzemmaḍ ad tgid, qa cek tettwaḥsab d amjahed. Qa bnadem yesnuffaren rɛib-nnes, wallah, yenjeḥ ij n nnajaḥ d ameqqran. فاز فوزا عظيما. Ih, tasent-id tmeslayin weɛrent, wa tzemmar ad tesnuffar. Tayin-as i lexbar yeddu ar nhar-a. I lexbar min ma yeɛna. Ka tettafeḍ ɣar uḥram, ɣar tḥenjirt, mayemmi, li'anna iwdan wa zemmaren ad ṣṣaren. Walu daysen ṣṣifa-nni n ssetr, wa daysen teǧǧa di sqar. Meddi ɣa yejj ɣar cwayt, meddi ɣa yeṣbar ɣar cwayt, ad ɣa yeḍhar xbar n tidet wa. Wala, mara itentacar jar iwdan ij n lexbar qa wa yeddi d tidet, itaweḍ wa ssiman ɣa yaweḍ qaɛ. Ɣa yaweḍ ɣar ḍhar lqimma-nni, wa d cay am wuzix-nta, bli ɣa ẓẓar, wallah, imeslayen wa d-imi ɣa iɛawed bnadem, wa d-imi ɣa iqeṣṣar tiḥebba-nni di idammen, lǧenni, wa d Ṛebbi ad aneɣ-iɛawen ad neṣṣar rɛib-nneɣ, wa xaneɣ itreggib. Mara negga yammu, qa nenjeḥ ij n nnajaḥ d ameqqran, وفزنا إن شاء الله فوزا عظيما. Mara wa timeslayin-nni ɣa bnadem ijahed, qa dinni ca wa s-izemmar ad t-iṣṣar. Ddant rebɛa n tmeslayin, wa tzemmar xas ad tɣellbent. Wa tzemmar ad tɣellbent. Labud ad s-tiniḍ awar-nni i waryaz-nni, niɣ i uḥram-nni, niɣ i teḥramt-nni. Labud ad tessufɣeḍ timessi-nni. Labud ad t-id-tessufɣeḍ. Mara wa tzemmaḍ ad teṣṣaḍ, قال الله سبحانه وتعالى, qa yefca-aneɣ lɛahd x yirs n Sidna رسول الله. Yesskan-aneɣ d lexbar n Sidna Nnabi صلى الله عليه وسلم, i d aneɣ-iqqar, iqqar-aneɣ qa ij n tmeslayt, mara wa tzemmaḍ ad tesnuffaḍ, iɣelleb xak lḥal. Iɣelleb xak lḥal, tewɛar xak nican, qa yenna-aneɣ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad awem-semḥeɣ, waxxa qa tɣar dinni uɛeddis. Waxxa qa tɣar uɛeddis, ad aneɣ-ismeḥ. Nnabi صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تجاوز عن أمتي ما حدثت به أنفسها ما لم تتكلم أو تعمل. Inna-k qa Ṛebbi isemḥ-awem i min ɣar-wem g uɛeddis n tmeslayin tiɛeffanin, wa sent-tzemmam a xasent-teqḍam, a hent-temḥam, isemḥ-awem daysent, walakin ma d tesqaḍ wa tessiwred niɣ wa tekkit. Amma mara wa tessiwred, teggid rɛib, a s-inin amcum qa ɣas timessi g uɛeddis. Ma ɣas, taxzam min igga. Taxzam min igga, wa inni ca ṣaḥiḥ yesqa, walakin min igga, ayhat. Mi ɣa ḍaḥ lawaris, ad tafed, a s-tiniḍ, wani ta ɣas timejmaṛt g uɛeddis. Umi wa izemmar ad t-id-issufeɣ s yirs, issufeɣ-it-id s ifassen. Wenneɣ niɣ tɣas g uɛeddis, umi wa izemmar ad t-id-issufeɣ s lɛamal, issufeɣ-it-id s yirs. نعوذ بالله، ما لم تتكلم أو تعمل. إن الله تجاوز لأمتي عما أحدثت به أنفسها. Iqqar Nnabi صلى الله عليه وسلم. Iwa d Ṛebbi lɛalamin, ur nɣar d acu n tmessi g uɛeddis, timeslayin tiɛeffanin, u ca ijahed ixef-nnes iṣṣar-it, qa wa yenjeḥ. فاز فوزا عظيما. Wenni wa izemmar ad t-iṣṣar, aqa-t dinni taqqas g uɛeddis, aqa Ṛebbi lɛalamin, anect ɣa yekka ad t-id-issufeɣ, aqa ad as-yesmeḥ. Ya Ṛebb. Ad nani. Idan, lewwel min nufa bac ad t-neṣṣar, timeslayin ɣar-neɣ iddan g uɛeddis. Ad naḥ ɣar yict nneɣni. Min yeɛna, jar waryaz d temɣart. Tina xaṭira, tameslayt-a jar waryaz d temɣart, li'annahu tina, axxam n waryaz d temɣart. D min iddan jar-asen, qqaren-asen أسرار البيت، secreto de la casa. Secret wa سر البيت. كذلك rexbar n lɛalaqa jar waryaz d temɣart. Inni imerken, neccin nessawar x waryaz d temɣart msemraken. Mamec ɣa tiri, mamec ɣa ṣṣaren ixef-nsen? Labud, li'annahu qa dinni aṭas n tmesrayin tewqiɛent. Necc sriɣ iwdan issawar x uxxam-nnes, issawar x temɣart-nnes, niɣ tamɣart tessawar x waryaz. Aqa ɣas gaẓru qemmu ma tamɣart. Aqa aryaz-a, aqa d lmunafiq, aqa d ssfahet, aqa mimmi igga yammu, aqa igga yammu, aqa wa d-tiwi ta, aqa wa d-yiwi ta, aqa, tɣir-as min teg temɣart. Wallah sriɣ-as tamɣart tessawar, terha yammu. Qqaɣ-as ya mɛlik, ya gdid, ma tɛezmeḍ aqemmum-nnem, ma tḍelqeḍ yirs-nnem. Wenni d aryaz-nnem, qqaɣ-as ammu, a tamɣart-nni, wenni d aryaz-nnem, Allah yehdik, tqawḍen ɣer lqabur lɛib-nnes. Ejj ɣam nnɛi, ejj ɣam min ɣam. Mara tzemmar teṣbar amin, wa tzemmar teṣbar, sqa xaneɣ. Wala iqqar ca, necc wa iqqar ca i ḥedd, qa ḥram ccɣel-nni. Idan, lasrar n uxxam, lɛalaqa, xuṣuṣan lɛalaqa, ǧǧan bɛaḍ n yiwdan msakin wa ssinen ddin, wa ssinen walu, wa ɣasen bu ddimma, qaɛ wa ɣasen bu mani ɣa yeɣmi ca, wala mani ɣa iwesseɛ ca, wala ɣas, yeɛni lmaɛun-nnes d ameẓyan, wa ɣas mani ɣa iwesseɛ ca, qaɛ. الله يحفظنا وإياكم, min ɣa yegg ak temɣart-nnes, niɣ tamɣart min ɣa tegg ak waryaz-nnes, ad teffeɣ ad tini i yiwdan. Muṣiba. Ina lmuṣiba, ina qayen moderne, ɛaṣriyun, iḥesben ixef-nsen, ǧǧan bla ddin, ssawaren x lasrar n lbayt, niɣ lmeḥkama tessidet ɣer lbayt, niɣ ad tessidet leɛdul, niɣ ad nemsedɛa, niɣ ad nɛeyyeb, niɣ ad nḥanazu x midden ad asen-necca, marra ta d lmuṣiba. Marra ta d lmuckila. Wa ntiḥ ɣer midden ad asen-nɛawed lesrar-nneɣ ɛemru, bac ma yedda lḥal. Necc mara wa msefhimeɣ ak temɣart-a, niɣ wa kidi temsefhim, ad xzareɣ min ɣa xedmeɣ, necc. Wa ufiɣ qaɛ min ɣa xedmeɣ, ɣari min ɣa ggeɣ. Ḥa nemsebda. Walu qaɛ marra ddwawat ggix-ten. Ddwa-ya negga min yeɛna tiqqad. Umi qqaren tiqqad? I wallah, nekk ad neqqed uca tḥaq ddunit, temmut ddunit, tedda ddunit. Ad nemsebda. Ma d aḥ ɣa tɛerriɣ lbit-inu d uxxam-inu, ad ssiwḍeɣ lexbar-nnes i yiwdan, ccɣel-a iḥeṛṛem-it Allah tabaraka wa taɛala. Win yeddan d ameslem, ɣar ass-a yekka qa itegg lmaɛaṣi timeqqranin. Ta Sidi Ṛebbi ad aneɣ-iṣṣan marra. Idan, wajib xaneɣ. Nnabi صلى الله عليه وسلم iqqar-aneɣ: أشر الناس منزلة يوم القيامة. Yeɛni, wenni ɣa iɛeddeb Sidi Ṛebbi ktar, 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 marra zi ddunit, min yeɛna Sidi, ya Ṛebbi, nejja-yaneɣ zzay-s, init, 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 init. Wallah, awal Sidna رسول الله، حديث صحيح: من أشر الناس منزلة يوم القيامة الرجل يفضي إلى امرأته وتفضي إليه، ثم ينشر سرها أو ينشر أحدهما خبر صاحبه. Min iqqar Nnabi صلى الله عليه وسلم؟ Iqqar-ak qa wenni ɣa iɛeddeb Sidi Ṛebbi ktar zi kull waḥed yawm lqiyama, tamɣart-nnes a s-tini ijj n wawar jar-asen, niɣ netta a s-yini ijj n wawar, niɣ ad yewqeɛ ca n lḥaja jar waryaz d temɣart, ad yeffeɣ netta ad yini lexbar-nni i imeddukar-nnes niɣ i manwen ma, nettat ad teffeɣ ɣer temɣarin ad asent-tɛawed min ma. Netta ssir jar-asen, jar waryaz d temɣart. Ikka wanita iɛawed lexbar n temɣart-nnes, tamɣart ad tɛawed lexbar n waryaz-nnes. Tayni maci ad iqqar Nnabi صلى الله عليه وسلم: إن مثله كمثل شيطانة لقيت شيطانا في السكة وقضى معها حاجته والناس ينظرون. Inna wanita d amecnaw ijj cciṭan, imreq ak cciṭan. Imreq akis di ccariɛ, deg ubrid, igga akis lfaḥica, iwdan xezzaren marra. Tzemmar ad tegged ammu? Wi izemmaren ad igg ammu? Ta d ijj n lmuṣiba tameqqrant. Iwa qa amenni win ɣa iɛawden lexbar n temɣart-nnes, niɣ tamɣart ad tɛawed lexbar n waryaz-nnes. Amecnaw taciṭant, temreq aya cciṭan deg ubrid, ggin lfaḥica, ddunit marra txezzar dayes. أعوذ بالله، أستغفر الله ونتوب إليه. Ha yict nneɣnit. Nni tamezwart nniɣ-awem ad neṣṣa min ɣaneɣ, إن شاء الله, ad aneɣ-iɛawen Sidi Ṛebbi min ɣaneɣ g idmaren d ijjun. Wis tnayen, aryaz d temɣart, asrar lbayt ixeṣṣ ad qqimen d lɛalaqat jar waryaz d temɣart, ixeṣṣ ad qqimen d ssir, wa xasen itrigib ḥedd ɛemmas, li'annahu dayes ijj n waɛid. Nnabi صلى الله عليه وسلم yessigged bab-nnes aṭas. Wis tlata, tasḥesnin yeɛna, nniq ɣ tɣaneɣ tugat ad teggen fa walu. Timɣarin ad ṣṣant ixef-nsent. Walu yugi ad iggen fa, taruḥ ɣer ssuq. Wallah, melmi ma nruḥ ɣer ssuq, ad tarbeḥ targit. Maɣar? Li'annahu timɣarin bunt tiɛayanin. Ṣaḥiḥ tinni yaḍnen, tinni yaḍnen arrub-nsent, ṣṣant ixef-nsent, ɣasent lḥeqq ad raḥent ad xdent ḥaja-nsent. Walakin tinni yeǧǧan tiɛayanin ktar. Tinni yetɛarran min ɛnant ɛad, tinni timeẓyanin. A laṭif. Neɣ wi t-yennan? Maci d imesremen wiyak, mara d imesremen qa Sidi Ṛebbi yumer-aneɣ-sen. وليضربن بخمرهن على جيوبهن، iqqar Lqur'an. لا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو أبنائهن إلى آخره, maci iqqar Lqur'an. Wa tesseḍhar a lalla, a lmexluqa, a bniti, ma d tamesremt wa, qa Sidi Ṛebbi yenna-am wa tesseḍhar a zzin-nnem illa i baba-m, d yemma-m, d uma-m, d aytma-m, d yinni yeǧǧan محارم شرعيين. Ḥram. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. Allah tabaraka wa taɛala, layat n Lqur'an iqqar-aneɣ timɣarin ad yaḍent arrub-nsent u wa sseḍhirent bu aksum-nsent. Iwa man lmuxalafa, ya min trajid lqum-a neccin neɛṣa Sidi Ṛebbi. Timɣarin ɛṣant, neccin netxemma daysen. Bel ntcejjaɛ-itent. Bel tasen-d iwdan ɣer tilifizyun qqaren-as lḥijab-nni n temɣart, iwa tuɣa d aqdim, Lqur'an wa ifesser ca. A laṭif, ina ḥesben ixef-nsen d lɛulama, d lmurcidun. Tasen-d ccaten deg ijj caɛira diniya, fariḍa, d lfariḍa qa-t di Lqur'an. Ggin-tt yimesremen ɛla ṭul sinin. Ad yas yijj nnhar iqqar-as qa netta d lɛalem, qa lḥijab-nni wa ǧǧi ca amenni, mamec qqaren yenni, la ilaha illa Allah. Ḥaca was nnivu n nniqab, wara g ammu, wara g da, wara g din. Ṣṣar ixef-nnem a lalla, faqaṭ. Arrub-ic mɣa iṣṣan yaḍ-it. Cin wa d am nnivu qa d akulur n wayefrani, niɣ marka n wayefrani, niɣ lḥijab n wayefrani, niɣ wenni n Saɛudi, niɣ wenni n Lkwit, niɣ wenni n Lɛiraq, niɣ wenni n, cin gganeɣ yaḍ arrub-nnem uha, wa d aneɣ-skan aksum-nnem. D aya i s-neqqar, mara texsed ad tegged lislam s tidet. Amma ad tɛeǧǧqed aqa nniqab, aqa lḥijab, aqa nniqab, ma ggeɣ nniqab, ma ggeɣ lḥijab, ma d ujuɣ ammu, marra ccɣel-a ixerriqen d lɛekis n tuburiya, ddhen ɣas yiwdan, am yeryazen am temɣarin, ad aneɣ-iṣṣar Ṛebbi, ad aneɣ-yeḥfeḍ. Neccin ma yumer-aneɣ timɣarin-nneɣ in-asent ad ṣṣarent ixef-nsent, xas i nessawar nhar-a x ssutra. Yasta, timɣarin ad ṣṣarent ixef-nsent s layat n Lqur'an aqayen tbayna. Tenneɣnit ɛawed, dayes nṣṣar ixef, nniɣ-awem qa lkalima-ya qa qur'aniya, dayes maɛani kathira, ixḍa-aɣ-d rebɛa n lmaɛani, ad awen-tent-iniɣ, ɣaneɣ neccin lɛawrat. Umi qqaren lɛawrat? Yeɛni min ixeṣṣ a neṣṣar di rrimt-nneɣ. Min ɣa neṣṣar di rrimt-nneɣ, wa xas itreggib ḥedd. Ɣaneɣ lɛawrat lmuxaffafa. Yeɛni timesrayin n neccin iryazen, maɛlic, waxxa iḍhar ifadden-nnes, niɣ iḍhar uɛeddis-nnes, niɣ iḍhar uɛrur-nnes, tenni d lɛawra, ṣaḥiḥ, bnadem iṣṣar aɛeddis-nnes, iṣṣar aɛrur-nnes, iṣṣar ifadden-nnes. Ṣaḥiḥ, mara yura mmi-s ifadden d iɛayan, dexxun cci kum yessawal. Mara ffɣeɣ ssanit ifadden-inu d iɛayan, niɣ aɛrur-inu d aɛayan, mara d tafini, u ya flan, ma ɣa teggid aɛrur-nnek d aɛayan. وإن كانت العورة ولكنها مخففة، yeɛni wa tca d lɛawra tameqqrant, walakin wajib ad teṣṣar. Ad ini lɛawra tameqqrant, wa hiya timesrayin i nṣṣar marra, min xseɣ ad iniɣ zzaysent, lɛawra-nneɣ neccin iryazen, ixeṣṣ aryaz wa ixeṣṣ ɣa unneɣni. Cek wa xaf-i treggiben, cek wa xaf-k treggibeɣ. Mani ma neǧǧa. Mani ma neǧǧa. Waxxa ɣaneɣ di lḥemmam, niɣ di rebḥar, niɣ di ccariɛ, niɣ di mani ma neǧǧa, الرجل لا ينظر إلى عورة الرجل. Kadalik timɣarin. Icten wa txezza ɣer lɛawra n tenneɣni lmuɣallaḍa. ما ينبغي هذا في الإسلام. لا بد من الستر. لا بد ixeṣṣ a neṣṣar. لأن الله سبحانه وتعالى حيي ستير يحب الحياء والستر. Cci d wa d lḥadit i ɣ-negga. Ṛebbi yettsetḥa, iteɛjib-as ssutra, iwa ṣṣar a sidi. Ad nas ɣer tenneɣni ḥmu ad aneɣ-iɛeddu lweqt. Tayri min teɛna, ha tenni jar-aneɣ. Cek teẓrid aya, x yij n falṭa, x yij n lɛib ggiɣ, ḍeɛfeɣ. Ḍeɛfeɣ, nec teẓrid aya, ḍeɛfeɣ, twari la yesli, ya Lhewwari meskin, ya mani d-yehwa, yegga lmeɛṣiyya, ccɣel, taxza min d aneɣ-yeqqar, taxza min yegga. I nec ɛawed, mani ẓriɣ. Iḍen ad ggaɣ, wallahi, ssid, twariɣ ca n lxir, bnadem tɛizz xafi, teḥtaremeɣ. Xa Rebbi nesnin ɣas ra netta, ɛǧiz i marka-inu, d ameẓyan xafi ṣaḥiḥ, walakin kada nesnin, u tmat, tbarek Allah, mi xas ɣa ssijjeɣ, twariɣ ac n-yerfu garru qemmu. Iwa sidi, irebbeẓ-as garru-nni, irebbeẓ, iwa, min d awem ɣa yini. La ilaha illa Allah. Wanita twaǧǧet, tsemma qa Qa kecfeɣ ssirr-nni, lla wa tessinem manis wa, wa d awen-qqaɣ ca min yeɛna, wa qqaɣ i ḥedd ɛemmas min yeɛna. Illa annahu ma nniɣ-as ca, wa s-nniɣ ura d awal. Mayemmi? Li'annahu wajeb ssitr. S ij n ṭṭariqa nneɣni tipudiɛ, in ca Allah, mara nufa mamec. Ya Ṛebbi, ad aneɣ-sseknen mamec ad neṣṣar ijj nneɣniti, in ca Allah. Waxxa, neccin ccɣel-a ntwara-t. Yak, kenniw twaram aya, twaram, teẓrim fran, teẓrim frana, dayes rɛib n wayefrani, rɛib n wayefrani, rɛib n wayefrani. Min ɣa tegged rxuc nec? Timɣarin a lalla, min ɣa tegged? Teẓrim fran, d fran, d wenneɣni, d wenneɣni, d wenneɣni. Xudi ad tẓar tnayen yiwdan, niɣ tlata, niɣ 10 i nnhar, ggin falṭa, wa huwa muxalafa, meɛṣiya, contre i ccreɛ n Sidi Ṛebbi. Wa tjazi yuma inha xas Sidi Ṛebbi, wenni teggit. Tamɣart-nni teggit, niɣ d aryaz, min ɣa tegged cek? Li'annahu mara teksid rɛib-nni, tkumaṣi tegguɛed zzayes, niɣ teqqareḍ i yiwdan, tsemma cekki cu tarras deg yinni yarexsen. Deg yinni yarexsen, di ssuq yarexsen marra cek zzayes. Mara teksid rɛib n yiwdan, ci tegguɛed zzayes, ta d lmuṣiba. Tumma rɛib-nni, mara iḍarr-at netta waha. Rɛib-nni wa iḍarr bu lmujtamaɛ, wa iḍarr bu ljamaɛa, wa iḍarr bu tendint, wa iḍarr bu lḥay, wa dayes bu ḍḍrar, illa bab-nnes i ɣa iḍarr, ayenni netta waha. Yak a sidi. Fa mara teksid rɛib-a u tazzred zzayes, min tegged rxu? Cek tsemma deg yiwdan iɛeffanen marra. Deg yinni wa yeḥrim. Waxxa teẓrid tlata n yiwdan di nnhar niɣ 13 teggen rɛib-nni, ki txezzared dayes di rɛib-nni, d istxuzzif netta waha, wa iḍarr i ḥedd, am wa d awen-nniɣ rextu. Iḍarr ixef-nnes waha. Wan hada. Neccin waǧeb mayemmi ɣa neksi rexbar-a? لأن الله سبحانه وتعالى inna-aneɣ qa يحب الحياء والستر. من ستر مسلما ستره الله. نعم، ورد الحديث. Tumma min d aneɣ-inna? Inna-aneɣ qa wenni ɣa ifeḍḥen iwdan, qa wenni ixsen ad nfeḍḥen iwdan, igga-as Sidi Ṛebbi ij n ttehdid d ameqqran. Wenni ɣa ifeḍḥen iwdan, umi qqaren ifeḍḥ-iten? Iqqar rɛib-nsen i yiwdan. Qa ẓriɣ wa igga ammu, iẓra igga ammu, fran s yisem, amamek, iwdan wa itɣimi bu ca n lḥajet teṣṣa, walu, tɛarrid kulci. Min d asen-inna Sidi Ṛebbi? Mara ixs ad teksed lḥijab, ad tɛarrid iwdan, ad ten-tbehedred, ad asen-teksed marra min daysen nekwan yiwdan, min daysen narjan, min d asen-iqqar Sidi Ṛebbi lɛalamin: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب في الدنيا وفي الآخرة. في الدنيا وفي الآخرة لهم عذاب. Isqar Ṛebbi wa d-inni bu ṣṣifa, wala أليم ولا عظيم ولا مهين ولا والو. لهم عذاب في الدنيا والآخرة. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب. سبحان الله، أنا الموضوع اللي قريته ما جابهاش. يا سبحان ربي. نعم، استغفر الله، أنتم اللي حافظين. لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. الله، لا إله إلا الله. Wenni ifeḍḥen iwdan, wa laya n Lqur'an. Wenni ixsen ad ifḍeḥ iwdan, qibar iwdan, inna Sidi Ṛebbi lɛalamin, ɣas ij n lɛadab cadid, alim, يوم القيامة، في الدنيا وفي الآخرة. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Ṛebbi yargeb, kenniw wa targibem. Max yargeb? Yargeb ila min teggid dayes ḍḍarar d ameqqran. Li'annahu mayemmi tugid ad teṣṣared bnadem-nni? Ma teẓrid-t wa ṣṣar, a sidi, الله يرضى عليك. ثم الله تبارك وتعالى iqqar-aneɣ lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم: يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان في قلبه. A wenni iqqaren qa nec d amesrem, netta wa yeddi ca d lmumen, walu liman. Iqqar-as d iwdan qa nec d amesrem. Maca liman wa xas d-ikki. Min d-inna sidi? Haqqan, nufi-t. Mayemmi? Qqen tiṭṭawin, sers afus x win texsed, ad tafed ɛla ḥaram-nni. Illa awen-yarḥem Sidi Ṛebbi lɛalamin. Iqqar nec d amesrem, wa. Ɣas ɛerric n snin, wa. D ameqqran. Maca liman wa t-yessin. Cek ad as-tekked zi jihet n liman, mani ma tesqaqbeḍ ad tafed yexwa. Wah, mayemmi? Haqqed wa ggi xas fus, d aryaz niɣ d tamɣart. Iqqar-ayi qa umneɣ s yiles, walakin ur wa dayes yudif liman, inna-asen d amezwar: لا تتبعوا عورات الناس لتفضحوهم. Ahdat i yiwdan, wa xasen txebbar ca x min teẓrid. Min teẓrid n lɛib n yiwdan, wa t-skan i yiwdan, wa ifeṭṭeḥ ca. Ha, d amezwar, yenha, igga xak lḥujja. Inna-k aya win iqqaren qa nec d amesrem, netta liman wa dayes yudi. Inna-k wa ifeṭṭeḥ iwdan s lɛuyub-nsen i teẓrid, Wa qa iggit, qa ẓriɣ, wa nessen ila iggit, nessen ila teẓrit. Ick melmi wa tettṣṣab, ad tesqab, ad tesseɣdeb. I min d as ɣa iweqɛen? Inna-c: ومن يتبع عورات الناس ليفضحهم اتبع الله عورته، ومن تتبع الله عورته فضحه ولو في عقر داره. Inna-c qa wenni iggin ammu yarezzu ad ifḍeḥ iwdan, qa itebbaɛ-iten min ma ggin, iqqar-it xasen, qa wenni a t-itbeɛ Sidi Ṛebbi lɛalamin, a t-ifḍeḥ waxxa g uxxam-nnes ɣa daxel. تهديد، وعيد شديد. Qa-c qa ccɣel xaṭar, sqabed, frina, a dayyut. Wah, rjwab. Wellah ila ǧǧan iwdan, fettḥen ixef-nsen, fettḥen rwacun-nsen, fettḥen ixef-nsen, fettḥen iwdan akisen. Wa tsetḥin. Inḍar ḥya tamaman, wa ɣas iddi walu liman, mani ɣa yaf lḥya. Ifetteḥ ixef-nnes, wayya s yirs-nnes d lɛamal-nnes. Ifetteḥ rwacun-nnes, kadalik. Ifetteḥ lḥala-nnes, kuzina-nnes, sunta-nnes, min dayes ɣa daxel itɛarra, wa. Ifetteḥ iwdan, jjiran-nnes, wa. Ifetteḥ familya, ifetteḥ rrasa-nnes, ifetteḥ ddin-nnes, ifetteḥ amwan-nnes, itɛarra kulci. Itxezza kulci. Min zi ma texsed. Ma s tutra, ma s ixarriqen, ma s ddeǧǧa barcan, ma min, wac twaran-ten-in, tessnem-ten, niɣ lla? Tessnem iwdan behdlen ixef-nsen, behdlen rrasa-nsen completa. Aya wata. Qbel ad sen-ɣa txezzar ad tɛuqqed, wellah, ad tenɣed ixef-nnek, ad s-tiniḍ ma ɣa ggin ammu yesselmen, ama yemmi qa feḍḥen ixef-nsen, feḍḥen rrasa, feḍḥen kulci. Vidéo clip. Tessnem vidéo clip? Tessnem lqaḍiya n lmaḥeṭṭat faḍa'iya di tilifizyun, dayes, Allah yeḥfeḍ, iryazen d temɣarin d iɛaryan. D iɛaryan, d iɛaryan, ma min iqaɛden. Ina moderno, tiḥesben ixef-nsen. Wa moderno, wa ɛla Ṛebbi. Wa mmi-s n ḥram wa dibur, mmi-s n ḥram wa dibur, ɛdu zayes tsawd. Isyan n lewṣayef ay taɛawan n imeslimen d lɛalamin, tferrujen dayes ddunya. Di tilifizyun, Allah yeḥfeḍ, ifḍeḥ ixef-nnes. U nneɣni ifḍeḥ ixef-nnes di lmajellat, di ljara'id, di ɛlam kur, tiḥramin, timɣarin, timesrmin. Timesrmin ɣasent ismawen: Mura, Nura, Farida, Ɛica, Samira. Cuerpo d ɛaryan marra, teffeɣ-d di lmajella, ɣir uṣif tameqqrant marra, qqar-as qa lislam wadi, maɛlic, qa waxxa d tamesremt ccɣel maɛlic. Da di Mrič. Da di Mrič, wah, da ẓriɣ, da ẓriɣ di lmajella. Ijj n tireft n uṣif-s, teṭṭes deg uɣraf n lmajella ameqqran, teṭṭes dayes taɛayant, kulci, taɛayant, min ɣa neɛni s nji taɛayant, amenni. Seqsan-t, nnan-as: "Ma qa cem d tamesremt a Mura?" Nnan-as: "La, maɛlic, waxxa d tamesremt, maca moderna." Moderna? Allah, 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 ya moderna. Ama Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, min daneɣ iqqa: كل الناس معافى إلا المجاهرين. Marra bnadem iggin lmeɛṣiya, ad as-yesmeḥ Sidi Ṛebbi lɛalamin, maca mara yestar ixef-nnes. Ama mara iɛarra ixef-nnes, qa wa iteggarra ak Sidi Ṛebbi. كل الناس معافى إلا المجاهرين. Umi qqaren lmujahirin? Inna-c itnus di lmeɛṣiya, yessar-it Sidi Ṛebbi s ṭṭlam, s uxxam-nnes, s ikettan-nnes, yessar-it, iṣebbeḥ-d ifeṭṭeḥ ixef-nnes s yirs-nnes. Iṣebbeḥ-d ifeṭṭeḥ ixef-nnes s yirs-nnes, iqqam-as d afrani. Aqa ddin-nni da ggiɣ ccart. Ma tessnem g ccart-ani? Ǧamni, a tameddit tuɣa-neɣ deg nnadi n wayefrani. Acḥal ɣaneɣ d reqmar, ma tessnem acḥal rebḥeɣ tinɛacin-nni. Ama kantina taḥen ɣas di ɛarrac ssen vino qibel iwdan. Nni qawar zayt. Ama ddexxan garru, tɣer-asen maɛlic. Netta nhar-a, di lɛaṣr lḥadit, qa wa ǧǧin laṭibba d lɛulama, qa wa ǧǧin d imselmen, ḥarrmen ddexxan. Ḥarrmen, inna-k ḥram tamaman. لماذا؟ لأنه ذي الخبيث الضارة. Mani lislam, mani kis ɣa yedhadr? يحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. Ḥram mani ǧǧa lxabit ad igg umselm g uɛeddis-nnes. Wala di ḥada s ufus-nnes, wala ɣas iqarreb qaɛ. لا إله إلا الله، يا مسلمون. الله يهديكم. Aqa Allah subḥanahu wa taɛala, inni lmujahirin, inni iteggen lefḍayeḥ, ammu s lɛalaniya, tuɛsen Sidi Ṛebbi a ten-yenɛer marra. Cuf amek asen-ɣa yini yawm lqiyamati, cuf, xza, yawm lqiyama, xmi d-ɣa presentan d iɛayen, mra yarruḍ, bel ɣasen ṭraxin tizeft. Itudum s tizeft. وما كنتم تستترون. أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم. ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. Inna-as tɣir-awem, tugim ad teṣṣam ixef-nwem, tɣir-awem wa xawem ɣa icehden. Qa xawem cehdent tiṭṭawin-nwem d imejjan-nwem d yirem-nwem marra, min ɣak g yirem, min ɣak g ljariḥa, a xak icehd. Tɣir-awem Ṛebbi wa yaɛgib x min tuɣa tteggem. Wallah a sidi illa wa d Lqur'an ɣa qa ntarra-t s tmaziɣt i aytmatneɣ bac ad fehmen wa. وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. Rejwar-inu, tḥessem min dawem ɣa iniɣ. Maɛlik nnec akiwem, inna da yeqqimen marra, tiyaryazen d temɣarin. Tḥesset wa, kur ijjen zzay-neɣ ad isseḍha min dayes d rɛib. Ṭṭaf i uma-s. Zzat-iw nekk i k-iqqimen, rxu, rxu. Ad tbeyyneḍ min dayek d rɛib marra. Ikuffan, tiyartiwin, rriḥet, ad tekkseḍ aɛerruḍ-nnek, ad tɛarriḍ x tiddɣi, ad tiniḍ iwaren ifaɣeḍ, ad tiniḍ, ad tɛuqqeḍ. Mara kur ijjen zzay-neɣ isbeyyen-d marra min dayes d rɛib ɛla rqebtkum, min ifaya. Wudi ad neqqim ijjen ṭṭaf i unneɣni. Ad teqqimeḍ zzati? La, wallah ma tekkaḍ ad tɛewreḍ. Rxu, rxu, da, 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 da. Da, da abrid. Cek ad tesbeyyneḍ marra min dayek d rɛib, nec ad sbeyyneɣ marra min day d rɛib, min ɣa negg zeg unneɣni? Mec kan ɣimi ɣa neqqim ṭṭaf i unneɣni. Qa iwa qa ya mni temsari rɛib-nneɣ danit, mara cek tesbeyyen-d rɛib-a, wa isbeyyen-d rɛib-in, cek d cek d wa ttari lqarxba, awwalan netwaḥsab d ihebbaj marra, taniyan netwaḥsab d iɣyar marra, samḥet-ayi, talithan netwaḥsab d ljahla marra, wa nestihedd lislam, wa nestihedd lqur'an, wa nestihedd di lumma n lislam marra. Mi xak icedden cek marra min dayek d rɛib ad iḍha. Mayemmi Sidi Ṛebbi iṣṣar-it cek ad tesbeyyen, porque mayemmi Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, texzam min daneɣ iqqar, ayaw, sḥesset mliḥ, arju, sḥesset. Iqqar-aneɣ: لو تكاشفتم لما تعايشتم. Maɛlik ɣa tekksem, ad tinim marra min dayawem d rɛib, wallah ma tzemmar ad tɛicem aya kuya. Wallah, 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 sidi, ma tzemmar ad tɛicem aya kuya, mara, ha, qa cek temɣahemt. Yak a sidi. Mara wa teɛdir ixef-nnes, wa temciḍ, wa tessiɛed, wa temsiḥ tiɣmas-nnes, wa texza ma dayes ca n rriḥet, mara wa tzeyyen, mara wa teɛdir, wa ɣa yak-d-tis, mara tezdeɣ ak teffeɣ, mara ak-tini raja. Primero, ad ɛedreɣ acewwaf-inu, ad ɛedreɣ aɛerruḍ-inu, ad ɛedreɣ ssibt-inu, ad ɛedreɣ ammu, texza. لو تكاشفتم لما تعايشتم. وفي رواية أخرى: لو تكاشفتم لما تدافنتم. Yeɛni mara cek tɛeggbeḍ x rɛib-inu, nec ɛeggbeɣ x rɛib-nnek, sɛeggbeɣ-c niɣ tessɛeggbeḍ-ayi, niɣ issɛeggeb-aneɣ ijj nneɣni wis tlata jar-aneɣ, wallah inna-k ijjen wa ineṭṭer unneɣni. Ijjen wa ineṭṭer unneɣni, wa yemmut jeddi. Mayemmi ṭul lɛumur carheɣ-t, porque ɛeggbeɣ-as x rɛib. Arjuwat, mara texsem s tidet ad tirim d lmuminin d imesremen akken i wen-isqarreb Sidi Ṛebbi ɣas, tessnem min ɣa tegged a xuya? Rɛib-nnek ṣṣari. Iɛawed, egg lmejhud bac ad t-tekkseḍ. Egg lmejhud. Lḥaǧa dayek iddan d rɛib, carhen-t yiwdan, wa tqebblen, ṣṣari-t, primero. Segundo, egg lmejhud bac a xas teqḍiḍ. I wis tnayen, rɛib n yiwdan ɣa tzad, ṣṣari-t, sqari. Rɛib n yiwdan sqari, ṣbari. Tumma ixeṣṣ-aneɣ ad nessen marra بأنه النبي صلى الله عليه وسلم iqqar-aneɣ: طوبى لمن شغله عيبه عن عيوب الناس. Yeɛni ijj n ljaiza tameqqrant, ijj n rriɣalu d ameqqran di laxira d ddunya, ijj n waryaz, ijj n temɣart, irha ak rɛib-nnes, yettu rɛib n yiwdan. Rha ak rɛib-nnek a sidi, rha ak rɛib-nnek. Allah yehdik a lalla, rha ak rɛib-nnem. Ttu rɛib n yiwdan, aqa ɣam dayes ijj n rraja d ameqqran. D lḥadit-nni zi d-nebda: إن الله حي ستير يحب الحياء والستر. Ya Ṛebbi, ṣṣar-aneɣ di ddunya d laxira. Ya Ṛebbi, ṣṣar-aneɣ s mji tmurt, s adu tmurt, a sidi, yawm lɛerḍ. Ya Ṛebbi, ṣṣar-aneɣ, wa daneɣ feṭṭeḥ ca s yiles-nneɣ. Ya Ṛebbi, ṣṣar-aneɣ di ddunya d laxira, ṣṣar-aneɣ ar ɣa daneɣ iṣṣar Sidi Ṛebbi s warruḍ-nnes, s lkaram-nnes, s lḥibba, s lmaḥebba-nnes. آمين. أقول هذا الكلام وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله.